Համար երջանկութիւն է այսօր, որ Բարեգործական ընդհանուր միութեան 87-րդ համագումարի կազմակերպման առիթով երջանկութիւն ունենք նաեւ ձեզի ողջունելու մեր Նորքի Հայորդեաց տան կառոյցէն ներս։ Ձեր ներկայութիւնը կարծեմ մեր պզտիկներուն համար շատ կարեւոր է, որովհետեւ Բարեգործական ընդհանուր միութիւն ըսած պարագային, կ'ուզեմ որ մեր պզտիկները հասկնան ինչ ըսել է ասիկա։ Գիտէք, երբ Սփիւռքի տարածքէն ներս այդ մարմինը իր կարեւորագոյն դերը կը խաղայ, մեր պզտիկները հայրենիքի մէջ շատ չեն կրնար պատկերացնել անոր նշանակութեան եւ իմաստին մասին, որովհետեւ երկիրը, պետութիւնը հայկական է։ Մինչդեռ Բարեգործականը Սփիւռքի տարածքին մէջ երկրի եւ պետականութեան ինչ-որ ձեւով կառոյցի դերը ստանձնած է։ Եւ պատահական չէ, որ Վահան Թէքէեան, որ եղած է այդ կառոյցի անքակտելիութիւնը, որի հիմնադիր Նուպար Փաշան եղաւ, իր հաշուեհարդարին մէջ հրաշալի տող մը զնեց. «Ինձ այս կեանքէն ի՞նչ մնաց, ինչ որ տուի ուրիշին, տարօրինակ այն միայն»։ Եւ այսօր դուք եկած էք տեսնելու, թէ ձեր կեանքին մէջ ձեզի ինչ մնացած է։ Այն, ինչ որ տուած էք ուրիշներուն, որպէս Բարեգործականի անդամներ։ Եւ դուք ձեր կեանքով մեծագոյն ուսուցիչներն էք այս պզտիկներուն, որոնք պիտի ձեզմէ օրինակ առնելով հասկնան, սորվին, որ կեանքի մէջ ոչ թէ առնելն է շնորհք, այլ առնելու հետ միասին տալու գաղտնիքին տիրապետելն է մեծագոյն աստուածային շնորհքը, որովհետեւ ձեր զաւակները, օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Զի քո արքայութիւնն եւ զօրութիւնն եւ փառք յաւիտեանս, ամէն։ Իսկ հիմա պիտի հնչէ բարեգործ։